Welcome to today Fresh Manna. What qualified you? Romans 5:7-9. Nobody go wan die for another person wey dey good for God eye. Although somebody go fit die for person wey good well well. But God show how im love for us big reach when he send Christ come die for us, even though we still dey sin. Now, we dey right because of Christ blood, and na this blood go save us from God vexation. Qualification na when person get skill or experience wey you need to take do something. E fit also mean say you get certificate or paper wey go show say you don learn to train or train for work, school or any area. For example, if you wan join football team, you get to sabi play football. Na qualification be that. If you finish school and you get your certificate, na qualification be that. If you sabi swim, you qualify to join the swimming race. So qualification na wetin make person ready or sabi to do something well. For Bible, qualification mean say you dey ready or God approve you to do something, especially to serve am or help others. And for Bible again, qualification no be only skill or certificate, but na heart, faith, and obedience to God. As 1 Samuel 16:7 talk am, God no dey look how people dey see surface things. People go see dey look outside, but na inside heart God dey check. God dey pick people wey love am and ready to obey am, even if dem no feel qualified. So, wetin qualify you for wetin you dey do? For the world system, you must get qualification to take do certain things. But for God kingdom, God no dey expect make you get wetin world dey look for before you go fit work for am. Christians na justified people. That one mean say God don declare dem right because of Jesus blood wey flow from the cross. Na this one make dem fit waka and dey live right life, no be by their own power at all at all. But these days, people want make we dey try pass human test before dem go allow us to work for God. But na God dey give us wetin we need to take do im work. Im dey wait with us to make am fine to help us work. And im no dey wait make we go find wetin we need to take qualify us before we go fit work for am. How God take give Moses, David, Esther, and others the strength, wisdom, and courage to serve am, even when dem themselves no feel qualified, na so im go dey do with us. How about you? You dey do wetin you dey do because you feel as if you dey qualified? Wetin qualify you? Wetin really qualify you for wetin you dey do? 2 Corinthians 3:5 dey very clear. It's not me, no be say we sabi anything by ourselves, but na God give us our own competence. Simple, na God dey qualify person. That one mean say if you dey willing, faithful, and trust God to help you, you don dey ready be that. God fit use anybody wey ready to hear and obey am. Ephesians 2:8-10 talk say na grace qualify us pass works. E no be your ability or your growth, but na your spiritual faith and you wey dey rooted in Christ Jesus, na im dey carry you. God dey use and qualify people by im own grace, no be their own level of ability or their knowledge of books. Nobody fit do God work just because dem get anointed mentors, fathers or mothers in the Lord. Wetin this one even mean? Matthew 23 verse 9 say people dey follow spiritual leaders now pass as dem dey follow God. Some people still dey think say you get to go seminary or school of theology to qualify to serve God. Wetin 1 John 2:27 talk about am say you get anointing already wey God give you. E never comot. You no need another teacher, as the anointing dey teach you everything wey be true, make you remain inside Christ. If na true, and I know say na true, then nothing wey we dey do by ourselves na im dey qualify us for where we dey. Some others don use their own hand qualify themselves, come dey feel like say dem fit do God work without Holy Spirit. But the main qualification be say you go dey rooted for Jesus, and the Spirit of God go empower you according to John 15:5 and Colossians 2:6-7. So na who dey qualify you? Na who qualify you? Wetin qualify you? God, people, or yourself? Whichever way you think am, make you think of this reflection question dem. Which time you don feel say you qualify to do something and you come give that thing your mind? Na God na give you that mind, yourself or other people? How you feel if you know say na your heart God dey check, not just your qualification for im service? You dey try use human way take earn God own approval sometimes? Why or why not? How you dey fit take listen more to God calling and anointing and no dey depend on paper or people opinion? Whatever you decide, make your prayer be, "Papa God, thank you say you don give me the grace for your glory. Thank you as you dey count me as righteous because of Jesus blood. I believe say you dey with me always. Amen. We dey invite una to prayerfully consider to partner with us to reach more people as we dey share this gospel to touch people life. You fit support us by sharing this message on your platforms and with your contacts, or you fit sow a financial seed for the ministry to help us reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. Or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership, e dey important and e dey make a difference. Together, we fit impact more lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.